Awe un biaha mas nos kurason ta yená ku tristesa pa motibu nos amigu, kolega Hubert Thiel ta bai haya su último seremonia di despedida. Hubert Thiel ku ta un persona basta konosí den nos komunidat, no solamente den e komunidat di prensa, pero el a traha algun aña atras den e kuerpo di bombero pa despues el a kita for esaki pa dediká ful su bida den prensa. Hubert tabata tin un pashon hopi grandi pa notisia komo tambe fotografia i un fiel amante di e mundu di drag. Den su trabou komo reportero e tabata gusta duna konseho na e reporteronan mas yòn mane ami pa asina nos por hasi trabou mas mihó òf manera ku mester ta. Hubert tabata un persona basta amabel, konfiabel, kariñoso i dispuesto pa yuda den loke sea ku mester ayudo. Ora e dia aki yega, sea ku bo tin seis, shete aña, mucha, hóben, adulto, na momento ku bo tin ku bai laga e mundu aki, semper bo ta bai laga un tristesa den kurason di esunnan ku a stima bo, den kurason di esunnan ku semper tabata gosa di bo presensia. Ku esaki nos ta manda nos simpatia pa e famia Thiel. Forsa pa e situashon aki den e momento aki. Mi nomber ta Isaac Amisial di binticuatro la dot com i sigur sigur anos ta e prome den notisia.